Nanda Vata ki City Veni Raturala and a radio Bula Duavata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai. Kinda bagi tikona turanga kena marama en singalibu endai na nondanga una eke San Francisco sa sibitoka na ba en 5 na miniti na kawi ni Singatu City. Singabo kiluluti ko na nonda banua mo ibiti sa sa sibitoka na tinikandua en 5 na miniti. Tawana tiko yani na nondanga una na besero ni baka marauta gitiko kina son itukutuku ni beboli son itukutuku na nonda banua na besa ibura na itukutuku ni raki ke na itukutuku ni ngito en tini karua na kaloko ya na 5 na kaloko en na ngau na ike San Francisco. Ni bula binagana wakando ni warongo tiko mai na bebali ni bula
se oni ndabo toka ngai vale mbula binaka tamai maraia bagarorongo tiko mbaka mai kalambu binaka baga lebu na sema tiko mai en singa lebu indai ke kemoni na wakanda na Bula Duavata tiko mai na kavini koa na kavini singa tusiti na nonda ngauna e San Francisco ndaba wambula tiko ene nonda ngauna na tawana tiko ndua na itukutuku una numa menga iwa tomi kanga sona itukutuku membaleta na wakanda sama itakali na mwani madha o sawati tupeni mbamba una numa menga lesu watale mandanga endua na waseni ngauna ka boga madala taiki na nona buli mai New Sawa me tawana tiko na nonda ngauna lolo sitaki na nona takali na wakanda ngo yanga boga lebu na nonda banua na bura ni buli ke na politiki na veliu taki bakatelengaki na boga toroda kataki ni nonda kila na bosa boga itau ke na nonda itoba ngori na nonda iwaseni ngauna ngo na nonda Vata ke au na singa lebu indai e viti ke na radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai dona serengo wana numa ni wasaba madala tagatiko ninga ibia kireta letiko mai dona kene boga madala dona turanga nonra to sere na bono nganga ni uluin rokavia na mata sere mai ta kaunrove era tu langa takina na reveni tangi na nonda reveni pe Italia me dunro na mbete me na bunde baga singalebu na makete ya na no ser me tarabatiko yani na nonda be kinda baki na singalebu indai mai virato na lawa ne bale koroi ya vitale me tunu na bete me ya na bunde baga singa lebu ya na makete rela kere na turanga bete me rasa to so ya dingo na singa tambu ya laga tiko na bunde na makete ya nan romon rato no matai lawa na mataka indai
na mole mai andua embatini waina serengora to alangata na toni mataka ni na sese sangai baga buit ko na kene langa me bakai bunga sarna serenda maru takatiko ena nonda iwaseninga una gwena nonda bata ke yahu ena singale wenda indai binaga bole buna sandu bata mai mbula binaka tau bukan bula tiku mai ngo rupe ni dama mai namuana mai kandabu sambula mbega mai na atu masela na Marshall Islands da bagayan ratiko yani ve botea na kandabu peli botea na kandabu sara tiko mai na atu masela na singale wenda indai ilaitia tamaimbeka ilaitia tamaimbeka bula binaka tau so good at it andina mai kuliviti bula binaka ratu wano ini binaka tiko yani ana singenda indai San Rafael binaka bogale buna boga rongo tiko mai ana singale wenda indai ke mnina wakanda na sandu bata tiko mai do mandana i bota buana tuirara lebu ni tambata ko na bosai chosese binaka bogale buna boga rongo toko mai na serengoni bota ikina bata ke muni tau do kana turanga kena marama ni da kau ni tambua na italanoa ni tamba nimbua soliwe na ulu matua mai berata anga i kauta sarakimbua lakitea saboga toka ya kina na bonua erto walangata tau manda na dau ni ndelai se tura enda indai erto na langata na mata serre mai na soba tamba daga ni visa na nonda bonua ni bosoti au tu ombora ramba. Soti au tuongu wararama meu sereta toa mandaya saila ya mua saila itu enota bitirarama unimo soti eito inawe atani eito nasema ni serela elisa Sengan dina ni karaw-rawan na takataka kekiba. Ia endona kainda wipu ke kabaka mamanta takatuna bengarabi. O ia ketuna kento kakana. Laika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kendo to na senga tikunin driver se senga ni waka motoka kandau
Dren no te tube to seki, erto satu bakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nomni boli-boli. Rawa sara, wetartar ngayani na taliboni diwa dua ono toluva diwa ono saibarua, merto bakarotaka katalada mai na nomni boli-boli, ena kena ngona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni V121 Toluva V1 Saivarua. Ertong garap talangan ni kanalay waka suburi ani nanomu yaya. May nanonood to stoa kina nomu mati ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima maniono kina vitu ene kawani bugululu we kemadawe California. Vima mani ruane kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemadawe viti. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti Keda, Vata mai. JJ's Food Shack. Etigo kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo sa tabioka. Na kakana boga langi me bakana steak baka loka kina coleslaw. Woo-wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya itigo talanga na nono to specials and na lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doy ni tiwa ya na bani manray pai kaya na bugatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billy Jade Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato saray ni Kinavato. Giritirito sana kina Vitu Saiba Vitu, Tolo Dio Tolo, Dundu Limono, JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda Vata, kay City Veni Rotorala. No
Seringo ertu alanga tatuman dan bangan rokan-rokan isangani ke ingas ni buli tevitan da ngunu na asere ni pakia-kia. Satalan ron-ronongu isoso moni rongo chuni kapole mai le chulo na lengu bini bo ue au sa mai lenga no sili le chapole mai le chulo. Ina bole una bo rongo tiko mai o kinda baga tiko ndona kandang ora turanga tu itabuki ratu pedeli na nobo ratu pedeli na nobo bula bena tau mursam bulan bagana bunisa lolo matu ya ningo ibiti e bakakina na lolo mai i San Francisco na singale wenda indai ngau na ibiti sa sibitongo na tinikandua na ruasanga bulu kalima na miniti ngau na bataya sa sibi na ba na ruasanga bulu kalima na miniti San Francisco box pita tubusa dolabina borong tiko mai na kandongo mai serne mai Australia ili kayangalo bukan ini bina katiko mai ni single wenda indai apo tawake dola bina rigi na bukan ini bina kam mai Wollongong mai New South Wales mai Australia bina boleh na sema tiko mai anda boliti bura-bura tiko na single ni ko di saitoro ni sambula binaka kaina kini totoka tiko na benga rabingonga i San Rafael mai California dua tani na nonda por karamue iyo dua tani tiko ngana nonda bata-bata en stationingo ni Radio Bula Duavata San Francisco Kauti Keda bata mai and na bagarongo tiko kina na itukutuku so na nonda banua ni bamaru takitiko na sere bagalanga ngani taka kina beito sa kia na mataka indai toso me Reti amelen, angkatangotune, kualandulearan, samaleke minadede. Songombula.
quem dono do life insurance policy? Laka kira ni tutana ka tin kabitu ni kostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kabi ngaya kira maga ngaya sala ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara balilai. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongo. Au sahara wa dengo pamilaka. Iyo, o ya sarangana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina vasa eva walu dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na vasa eva walu dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana marramanaita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gora san ba di kata-kata pinakasartunga toboy, siyang pambakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kito sana berata ni baga singalebu, kito sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, e baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenta to ideniti, kanay baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamang nibingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendran beka nang wala ni kibal ni lo tira buko ni oso pakadadaka. Sendrak-ndrak kita beka na itos-tos ni mbula, kuha ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rungode na bima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilebu ni lotu lebu bei Kemando e Viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Nanonda Vata kay sitiweni raturala. Out
Keda ikurini soli au meu Sarela kamanda ng undondomo we kemuni to sa totolo tiko na ngauna sa we ruwa sanga vulka bana miniti metini karua no muni ngauna viti ke San Francisco ruwa sanga vulka tolo na miniti me lima na kaloko na kavi na bole na bana ni na tik mai Wollongong mai New South Wales Australia Steringoro dolabina na bole na bingwarabi na talanga bole na sema tiko mai le sila naido Bula Duavata. Bukarongo sarati ko may Seattle and the single level indai. Vena savea, wakano yung nabinaka tiko yan ni goy tabeuni na were KBT. Sermai bisawanga. Dolabina. Kemuni na wekanda na Duavata tiko may kay Matt Kameli. Bukayan ratali tiko nga may Maraya. Bukarong sarati ko may single level indai. Maraya na yada kalo. Bukarong sarati ko may Ingilandi. Pinakabole na pingarabi, pinakabole talinga na semati ko may, and the radio Bula Duavata, San Francisco. Bilibo na ulango, Bula Binaka, may ndawa samu tailebu, nakapagalebu ng karabi-tabi, nakapagalebu na tei-tei, pinakapagalebu ng goli, pinakapagalebu na siwa, pinakapagalebu na itabi ng karabati ko na singalebu, inday, sabak ano yun pinakatiko yan, na serengo, monipo tayo kinanawekanda, kaya guys, nga nabitarataramay, saan no monita lang nga ni nawekanda, o nindua ba tatiko may, na singalebu, inday. Senga ni wile da brawa
JJ's Food Shack. E tiku kevi kina na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa waza badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bugatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rato dili mo yang may Santa Rosa, may ato sarani kina Vato. Giritir to sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono nungu life insurance policy? Nakakil ni tuta, nakatil kabitu ni okostita na 2022. O sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang kali warga tala tunda warga. Ko tunggu. Au saya ro dengo kamu bilang. Iyo, o yasar ngana buna, rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. Nungu chisu nungu banua. Dorongo na vima maniono kina vitu ene kauni bugululu we kemandawe California. Wei mamani ruane kavi kena tolu and a single ewu ni lotilebu wei kemando eviti e warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA Rogandi na Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai Nanonda Vata ki City Veni Raturala.
Era rato sa daken gona kandau maka. Na timini rakabi ka da warongo tuki nongo ibarani se baka kine Santiago ana madongo. Era te kabuya ni na dakango ana beidangi. Da rongo da tiko na itala noa ni mata beidangi mai rambe. Ana rakabi angai muri mai. Kala te kabu mai na sa bagara. Kena serenta rongo da toko ya biro tonan ronro langi kei na uto solo. Na timi da bambeka e kai labaki mai. Na timi ni sambeto na timi ni nawaka. Non rato so da ke ngona kain da umaka. O ngona mbula tale kei na ratu kowayata. Bula binaka matayasi tafihi. Maloe, warongo tiko mai loma ke sawana mai bonua mbalabu e na ya tulau. Noi takini ndau makatunan rakini songo, nan rakini takataka kene bito soyaki. Bula binakatalenga o Mere Blake mo mai San Francisco. Tiko ya ningo San Francisco M2O Saturu dolabina. Dolabina na warorong kotoma. Binabaga lebu nando bata tiko mai. Palo Alto. O isoa seru lebu dolabinaka. Nakabalebu, mbotena kandabu na yatu masela, mbulabinaka, sarasara tiko ya na yatu masela. Nakabalebu, nandua bata tiko mai pita wanga besi, do mbulabinaka mai na yatu masela, ni lakindreo malolo, raibaka, na idambe ni singa, na raida na kambuyawa, ni udui tambai bode takatoka no mutakia dono maka na da kauzumu kona reida ekea na watu ni kambatia kola taka na musiwa na mande watu ni kambatia tiko ngame rotuma na mbuda ke na tomba mai motusa ya sa tiko telengango o tubou saturu bagano ine binakatoka eni na mua boi gona ngau ni sala takoso me ngole sombu ki wainono ngau ni sala takoso mai ndreketi ki wainono mo sese basui tau kei esa tikongo en US 1 mai na pale ni bula ve puni wai talei ke tamai misi binakapagalebu tamai misi bata ke wabi binakapagalebu na sema tiko mai kumbu na banua Maria andar na guleo ke nraungai vitartara ke dibuki o salo loma baga lebu stara tuya ni bua orisi tangilamba bula benak na wale na semati kumai na singa lebu inda warga tiko na itukutuku na nonda benua na itukutuku mai na besa ibura na itukutuku ni raki ke nangito duana betina ni tikongo kumbu na banua Maria bula benaka na unuita ke ni sale binaka tiko na tiko mai Amerika ngo na mo ni sangole mai toka Amerika. Wano yun binakatiko yan na singa lebu ni kuwa. Inu itaki ni bula binakatiko ndibuki, ngarabi binakatiko na buli, kena itabi mai bola tangane. Endua na namuni sere na wakanda, kadibaki ningo, na damuni na roto sere na kale kay buni ongolo, ngona mata sere nindamu, dakui tonga, kaboga rongo talitunga mai na singa lebu inday na kale kay buni tongolo mai na sana baga turang akora. Elututu ni zau liwa tau nang garau misinari sana bosa ni tatau be yau airango nen dausa igo me ulaho go yau de mai sibo wale nongo buna o bale ia na zau meau ni ba ini wai lebu wamba eli wavi au na dangi ngai momosi nake engu me ramulili agi me udengu na kale kay buni ongolo. Oh
Muria mai na bakatangi Leka leka walenga nanda songo Osumai menda do irida udoko Kenai vinda leye katam boko boko Leyandi Muria mai na bakatangi Tuda mainda rudo irida le manda Warraina kale motanga ya taka Abundu arualanda ya banda Leyandi Muria maina bakatangi Tuda que mainda rudo irita le manda Warraina kale motanga ya taka Abundu arualanda ya banda Leyandi Muria maina bakatangi Tuda que mai Sambula vinaka na tukutuku na nonda vanua. E wakaritaka na matavile wa Yesuba na Suba Magistrates Court ni sa navakasa matakatiko se merau sa umani vatanga na veimbeta ki ambalatan na Bunilawa Makawa Ayaz Sayad Kayum ke Muhammad Sanim na ililiu ni veindingindingi karau vele wa itikongo se me sandua vatanga na kenrau kisi se merau lewa iandundua. Goe na gai boka tule wakina na Suba Magistrate Court na dua nanga una maingo membaleta na non rau vele wa ile lewe rua. E na noa, boka reitaka na matabele wa yo Gesh Parsad na turangani lewa ni sa nanumi me sa umani watatiko na kisingo me rongo di mandangakin na itukutuku taumanda na submissions membaleta na kisini vele wa ingo mai wa na lawyer na non rau lawyer na lewe rua Davine Sharma ka rato wewo sakitiko ke na iliu ni dau bembe takibo ni matani tu Nancy tiko isuba se me na bagay taki na belaway ang balitirao ro sabi laway batanga se raund dui belaway na kisi raund takikina kayo Nancy tiko isuba ni sana numatiko me sandu ang baunga na ken raw kisi rua me raw belaway batay ni kina e kayo Davine Sharma na non raw loe ni sanga ni binakata me bakakina ena ngay boka tulewa na matabilaway na kisi Sa Duavata na non da matanitu ke na tambana ni buka na ke na ministry wata ke na boka tutu sa boka dono ya na itini ni beibu ke mai chapani na non na solia endua na umai labo me boka toro da ke takikina na iroro ni wanga buka na non da banua na daga ni anra baki ke na beibu eti na solia na tambanango mai tabani e tini kalima na milioni ng dola. Mengarabikina na daga lebungo. Goen baleta na Airports Fiji Pte Limited menabray nga taka na ilabungo may na Japan International Cooperation Agency na JICA. Waray takimay ni sa mau na bebosaki. Men tikabun na bengarabi may nairoro ni wanga buka may namaka nandi ka bakakin na lubulubu na usori may sabsabu batake matei goen bangandang birikin na so na dakadaka kay nayaya ni bengarabi may anraba kapangang gadotaka na maroroi ni lewe ni banua erbe buka ki karabito so ki mali walala na nonda banua sa nanumitiko mena tikabu na bengarabi ngo ena ngau na totolon duandua merawa ni bagandetaka na bengarabi ena iroro ni wanga buka e vida sa tabutia niya may nandi ena usori lubu-lubu
mai sabu wata kei matei mai tabeuni. E senga walenga ni o koe o ia na solia talenga na tambana ni weibu kengo mai Japani na Jaika na wanga ni weibu eti. Tolu na wanga ni weibu eti. Ratou na tūwakarau mai Nandi kei na weibu nua taleso na numi men tūwakarau kina na weingarabi ni weibu eti ngo ke maniado na lenga. Sa edo tiko endo na veivangangai e na ngaunango e na ndua na kambani dau keli mai na bua. Rau wakai tabitiu kina na ministry ni Bula e loma ningele. Wata ke na tambana ni wei kambula na Department of Environment. Ka na numi ni sa pangangai tiko ngo endo na kambani keli tiko e na udiwai mai raiwanga mai na bua. De sare rei voroka tiko na beindina dinati membaleta na nona mai dakadaka i viti. Wakaritaka mai na River Tubing, Fiji, endo na itini ni kambani ni Sarvanua, ni ndonu me pangangai manda na kambani ya keli tiko ngo mai reiwanga, de sare rei voroka tiko na nona beela alati, watakei na matani tu. Wakandeitaka mai na tikinango Filimoni Vosarongo, na minister ni ngele watake ne Bula e loma ningele ni saya do tiko na vei wangangai me bangan deita ki mandangai saboroka tiko endo na lawa se senga ke baka sabaka kina kai obo sarongo e na gai bangan deita ki endo na ka me na ngarabi ka wangangai kina na kambani ni keli ngoma ina bua senga ni sendo na ka se bagan deita ki na ngauna goe sen sirao ni beita ki na ndua na dala ia me ado manda na vei wangangai na ngai madala e muri na vei ka na ado kina via sai burabura rabagaritaka mai na wekanda rabaga murieti kon vei dingi mai mereke kana ado na bulo November ni sa tiko na vei toko ni me baleta na mata ni Republican ka ngai i lau wananganan dalingan na madao sauti Donald J. Trump me sa nanon ramata na tambanan ni Republicans na itutu baka presidente ni mata ni tu Amerike ya seto so tiko ngo na buna uni bendingi endo na buna uni bendingi ya tiko kina mai Pennsylvania na madao sauti ka lau wana kina kalau ngata ni Bula lau wananganan dalingan te sali bambagana kai rongoda. Sabagarita kana mata ni tua Polandi ni sana numatiko mena vanalaka na ngasaubuka mai Rusia ke baka bukan baleta na mali walala kan donu ya na mata ni tungo Polandi. Na ivalu ero bagai dortungo Rusia ke Ukraine era tako soba tiko kina na mali walala ni vida na mata ni tu na ngasau kuro vanataki. Sa kaki no Polandi kena raida talendua ni vanataka mai Rusia sana vana i madawa me kaku niado kina Ukraine. Lebu na yarangi vangataki tiko e nangaunango ka pere asar. Ya waraita ki mai Polandi na iwalu e lako tiko ngo sana rao ni wakalenga na Bula ka rao talenga ni wakarere pakisar. Ke baka en tomanitiko na non rau veivana e maliola lambaleta na veika en dau kadambote ka lutu mai ki burabura kan donu ya na vanua e retiko kina na leo ni vanua na itukutuku ningito e mbaleti kenda sa baka rautiko na timi ni viti en ngito lewe abitu ka sa baka rita ke mai ni rato sa samuan donutiko na baka rau membaleta na non rato laki ingito na lewetini kalima na Fiji Water Flying Fijians en madaongo mai San Diego sa tiko rau mai kiana non da timi me rau na sota kina timi ni New Zealand na All Blacks ka senga nganga o tinga na bola taki vanua mai o kalandi New Zealand na singa baka rau ai sawati kaya o Mick Byrne nandau ni bibo katabuli din timi ni viti ya marauta kana
na gito ka roa bagaedora kei Georgia na kaukawani atu iliu ni timi ni biti kei na tatango maki na kena ngangazo baga vinaka sanga ni tambaka rawa indona skoa na timi ni Georgia rawa kainga na vana idhange mata-mata ka baga duru mikina na kena tau kai tini karua kaya burn ni nanuma ni indua nang gito vinaka era una bagaedora ki New Zealandia na madongo mai Santiago mai Merke. Era tau sangole ki Dabuilebu, ena Leleni Memorial School, endua na matai lao mai na ratukan Dabuilebu School, me laki i bagaedora ki na mataninga sau. Au London ni me laki i bagaedora mataninga sau ki Dabuilebu. Goe na buku ningito dhaka na madho sawati kaina kini i adho maindawa samu nanon rasa le sumai nangon ni Dabuilebu le Leleni Memorial ni oti nanon rausota na Eastern Zone semi-final nga kina roto kan Dabuilebu kaina kini alauviri nambasiar to bondo tiko enikin na ngonebuli nin Dabuilebu na Leleni Memorial. Sama sarabi na yalo na kaya adho ya ka rai mabokin na endua na ngonebuli sa kawia ni melaki ngarabi boka huni wai. Na daka ni be soro bingo era una daka na kornibuli rua ratu kan Dabuilebu bela ikerbe bosoti ki na Leleni Memorial main Dabuilebu. E kai o se kolini sau na dawi baka tabuli ni timi leo ya vitu ni viti ka tikongo mai Parisi mai barani se era sota ni Olympics ni rato sa baka tobo takai bunga na ka na ibuki ningito me rato na baka edora me rato ro ni maro roya tali mai kina indua na metali koula na sota na madao mai muri na kerusang ulkalima ni singa to so tiko na baka ukaweango ka nanumi talenga me ngarabikina na veitala noa na peibosaki ke na boka rau ni ngito na boka edori tikongo na peka kede nanumi nirtu na sota kaya erto sa boka rau tiko kina o wasibi ni kolini sau asambo rawata talenga na nona metali koula na ngitongo na Olympics sale suba o timai ni la Kongo nui takini ratu sa rau binaka tiukina na nondangone en madongo ratu sa liu makawasar na nonda timi ni leo ya vitu ki barani se mela ki baka mata utakira to toka nan raki mai kia ngorto sa bia madawa rua mai barani se ni otini katulu ni madawa na madongo ratu sa nangai sota kina ne matai ni waboki ni sota boka tombu pata ki Uruguay. Na itukutuku nin raki na nonda banua e bagarita ke mai nin tau makatoka na kena itubaki sa oti na ibagaroni dangi sa liwa kotonga na toka lau deba na nonda barabi abakaki na wasa da rauni tau banga una na uda e na kabi ni kua da raidamant na be banua so da ronin donu makakina ia raki mamada toka na nonda banua ka baga wasibi na be bonua so kan tau dabuti wasoma na iboga roni dangi kau kinan raki borborai wasa na be bonua tale so endau makanan raki mamada roni gai tau banga una na uda na kabi boga bimbi na be bonua so bole kati na bua suba ke no sori korobo serua na mosi na itasiri na lomani dolo ke itailebu na deba ke mbua o da kaunrobe na yatulau ke lomai biti o kakina o kandabu be andau makatoka nan rakin daindai ke pakai tau nauda ngai tau na kabi gori ke menina turanga kina marama na itukutuku na nonda banua na itukutuku na bia sai burabura na itukutuku ningito ke nan raki na nonda Vata ke siti veni raturla.
Volia back in donongu life insurance policy? Nakakira nito tani katin kabitu ni kostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara palilai. In time sarangan mai. So dan kali warga tala tunda warga. Ko bertunggu. Au sahara ko bengo kamu bilang. Iyo, o yasar ngana buna, rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai, o ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman naita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasartunga toboy simpang pakau. Gay way dala tukin ng bata. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kitusan ng berata ni baga singalebu, kitusan ng gali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu sa baga kabi, baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay baga singalebu sa baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang nibingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolo dua, Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu nungu banua. Dorongode na vimaman yono kina vitu ene kabuni bugululu we kemandawe California. We mamani ruane kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemandawe viti. Ewarotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongondia na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti, Keda, Vata mai. Sambi nitu ena nonta wura ni kua na be matangali korni buli. Kena kenrandui baka tangin dengende. Meso tabikin na nabay matanggalir daka keda nga. Sabong nga baka talaga kinanakuroy. Siya na idobi, soli bata kaya may ibagan dinandinan ni kilaka, buli maya na kena korni buli. Era tiko talaga. So, na kenda maliwa. Sangamba ni tokara na kena kote mbalabu. Siya na isala baka tatemba. Iya erba kuroy. Nangoli, siwa,
na tozoka kei na wakilivati, na talitali kei na takataka ni linga. Se koroinga ni selekava na sumaria na ikutari kei na kurikuria na isivi kei na mataiva. Uirango e non ratalenga endua na matangali buku kilaka kandondo meraka waitaki. Ida tiko mai na koro mendangai rongo da kamisika toka boga malua na beka era dauraka na mbatini tanoa. Mendangai dingoma na iboga madaleanga kei na beitala noa e tomi mai mbatini ngau ni sala se udu mai nduru. Sandamba. Ia ni vanga takina kila kae na inakianga sana kunekina na marautaki ni watukana. Ke vanga taki na inakida ia sakani rarawa kabwa mandua. Endara ida bututiko enda indai na rebu ni veika pipinaka endarawata menda tosokina kiliu. Ia ongori na buli kei na kilaka. Enda nuitaki ira nawe kanda buli binaka na bunga na ngauna o irango era vako roi. Merambau buke kenda toka na zaka ni veibu katora zakataki. Ia enda ngai kila e muri nindara ireibu nui mbeka na bilo dhidhila. Na turanga bukon duan-dua e sembau yang beta na nonda bura-bura e kaya di sayanga na buku e na lewa. E au baka taronga tiko mai e nanduan na ngau ng balabu au sabang makumbun yan dainday. Sena panua ke na matanituda ba e bura-bura e tiko kina na korni buli ni alo matua. Nabi matanggali korni buli ke de rasa tuonggo. Besotaba katangaba baga binaka na nondanga ngandre. Ia erao mai vei na koroini alo matua. Oeu baga nui tiko vei ke muni. Erao nio ningai buke iau kina na isau ni taroea. Au na numa ni koira na vei koroini buli ni lotu era tau ia bueviti e na embakin rau saoti. Era bagan duri saranga membaleta na inakiongori. Me umani watakina na buli kila ka kei na buli alo matua me salabata na buli di nimbula bagayalo kei na leso ni taleso e bagarautaki e na tambana ni buli ni matanitu me rau bei rautiko na bagayalo kei na bagayango me rau ni bagarautaki kina bagabinaka endua na zaurabo usango ni alewa ni mbera ni durumaya ni na bura lebu e na mbula kina. Awawili kana no na iwola yan doon na professor itaw kei membaleta na iulutangango. Kena iulutangango na buku ni Vanua. Say, Wisdom of the Land. Kay na no nasasanga merawata na buli torbake. O tupeni lembay walu mbamba en dua veira na vida na itaw kei kilaya ng buturara ni buli. Ia tikabu na no nasasanga merawata na yalo matua na korni buli ni lotu e sale mai New Sawa e na ano tabeuni e na tinikadiwa o no sanga bulu bagdada. E a Kauti tupeni mbamba ki New Sawa o tamana. E sangaw ng balabsar. Rawabon tamay e nandua nandrua. Raw bagareo may nanon raw koro o inika e na tikina o tawake. Wale kata na udu ni potu e na balawa viriki may undu po indi. Rawyado ki tabeuni, sala ki sombu yan yu tupeni, me buli duru embure. E senga ni rawa-rawa na duru embure menda buli dekina ng bulan yalo matua. Dui sabata na non na isulu kaya niya. Ulida ng bula bagay bagarao. Kana bagada kay natakadaka kaukawa
Na were zuki ke na teitei e na tonrani singa ke na tauniuda. Na taumbale kilotu e na William Cross Memorial Church mai somo. Goe na bei singa tambu. Ka taumbale le sotale ki New Sawa. Na non randu ingarabi ranga. Era semberembe ganiado wana kalasiono. Era sengone lala isara. Au kila hapa kabinaka. Matanggalibulin rendre baka oya ni waduru talenga. En na duru embure mai ratu kandabulebu endelay na kai. En tini kadiwa wano sangabulu kandua. Ni usembera ni azo wana kalasiwalu. Na matanggalibulin bula baka ibaka rauwango. En andau maka mendabulida baka totolo sarakina na baka rorongo. Senga kina na baka unonda. Senelo kaukaua. E rabuli be duruma ki mai New Sawa na ngone lewa ke na dorobo undui kai. Dui bambauta. E rangai le shot tangayani. En na koranibuli. Sa tiko nga na kaya buli di mai koranibuli. E rabulu buli da talenga ng gito. E tulu na koranibuli ertondo sota ng gito e nangaunoya. Ombuda Lebu Provincial School, kaya dana tiko iliu na Provincial School Northern, kay na Wairiki Catholic School, seo Holy Cross College and Inday. Kaya utupeni, ni ratiko yan ang burebagabiti may New Sawa, biliu takitiko kornibuli ang doon ay talatala babalangi. Kabaibu kay tiko rin din ni talatala, kaya iran ang gasinibuli ni India kay na itaukay. Eran daw zaka mga mataka ng onibuli may na moniti meda ba na mataka ni buka rawai. Erabuli na bi singa so may na moniti kinasinga buka buka. E na tinika dio sa ngabulu katolu, di sawa ti tolu sa ngabulu na embaki, sangay leso tale ki New Sawa o tupenin bamba. Sa reda na bi sa ubay tamera sa ayado kin ibatangin ng endinibuli sa ayado na pomono. Sabi sa usara na iray ni korinibuli ni satukin na nikua na beibale bibinaka. Aso sumitaka na beibale bagabiti karatukin na iliw. E abiray akibulyo tupeni kangoroya na beisaw ni tubaki ni korinibuli. Iya enuitaka ni nasenga ni beisaw na ibabubuli kananday toka meraduru matalenga ng ngonebuli may niusawa ni kuwa. Naguli yalo matua. Kabakan day takatiko na non rambula bagayalo may nangaw ng renre ni tawiya buya e natulo sa ngabulo na yung baki sa oti. Eran daw ba ang gorong-goroy ng onebuli duro yung bure. O ireratiko may niusawa, may mbuda lebu, ratu kandabu lebu, umuay na se, andi da kumbaw. Kay nabuli ni turang ay matabatudo. Hindi na nga. E sa tatarat ko may mga maluan ni kuwa na ibuka bubuli-bulan niya so ni ngaunango. Sa durusese nandondono kay nangalala ni tamatayan dua. Mata ni tusawati e atobolea membokor na nabuli din ni bula bagayalo e nabi kornibuli torovaki. Mesa bagaliwidi nga nabuli kilaka ni rawa koroi. Kay nazakazaka. Anda saray na tiko ni ko anak kena ribu-ribu. Nangonebuli ni ko ay rasa de ruma kabolita kanaway nga. Erabu kita na ikele-kele ni mbasi suba nanduan nangaw na menon rambuturara ni bayin buturaki iso ka nabuli na bayakabi. Sanduat tani may nanon raytobo. Erasa kila ay bunga na kain din na. Ia saseng na bindokai. Sadang iyo lakem bandu itakena. Pero kaya may law, hindi sabuli nga, hindi tasukulu. At habang nakining balimbalaw ya. Hindi sabon do kanawanga ni kilaka, ia sasuko mo tati kinanondawanga.
Baleta ni sabon to Vata talenga kena yalawai. E rombe ka ni ubuka duruma talemandayan ni enduana kena ibuka langau. Ong kaselebu buka dengu ni lotu e sele viti ke rutuma, Reverend Thomas C. Kanailangi, e adaba wale saranga na kalasiba may kornibuli. E muri, e sanga isa sangataka merawata na nona koroi ni Masters e na Yale University may mereke. Kalesi Sara, me liuta ka na matalutu ba karisito lebundondo e viti ke rutuma. E abalele di ko e abolinga, na nona taki e ni bakang bauta kay na yalo matua. E akawa e may niusawa o tupe ni Mbamba, ni yalo matua e sanga nibuli di may kornibuli. Me baka na lesyon yung dakila, ni baka yung atakiraramba na nonta panua. E baka nreti eke, na yalo matua, e kandre e nandela ni bulan rendre ni sotabi e na besinga e na yalo matua e na matangali vei boka dokotaki ni bula raramba ke na nonda sasanga na leo ni bono e andundua me kakua walenga ni ngarabi na buli ni kilaka e mbimbi mendarawata talenga na buku ke na yalo matua na bula talenga may na koro ke bakaya bagan jawata kinakilaka e tuweira na matua e rawa ni kuniki na iyaun rendrengo na yalo matua na imbole ni kore ni buli may ni usawa e rasangin inda umwila daba na ngone e ratumbiri may kina baka kotongo na kena bosa baka peritania nothing without work. Kena bakan jo rawa e senga ni rawa ke senga na talabaka. Era lewe bunga sanga ikilanan dinan ni mboleoya ni rasan biuta may na kornibuli. Era samay yang atu en nabiya sa ibiti ke nabiya sa ibura-bura e nanon rawa ka ke nanon rawuli alo matua may ni usawa. E senga walenga ni bukea ng bula taudoko. Ni saya da may ndabuli buo tupe ni Mbamba, sangay may bulida taliki na ng bula taudoko. Na itobo ni Bay Maliwai na nondadaw kinang bula raramba. E senga ni Kawai, en baleti dui iranga na lewe ni Banua, beran dui taken. E tunaongaongan ni Banua kinalotu. Na itobo ni Rai Ongori, e rawata nga endua ni Saado Banayalo Matua. Na nona le subi ni usawatale o tupe ni Mbamba, e kaya ni baka e le sutale kina nona vale. Sawa timay endua na ilako-lako yawa kambalabu. Sa may talano at takatale kini usawa, na nona baka sanggangara, me kila karawata na yalo matua. Na idaba-daba ni nona ilako-lako e wakang bauta, ni sarawata e nabosota, kay nangungo matua, kasama ka lesuya taliti kongo kini usawa na kenay talanoa, merakila na yaw lebu nre-nre-ongo na yalo matua. Enda nangay sota tale na toso ni ngauna kataraba ni Samote. Manonda Vata ki Siti Veni Raturola. Somebody na lumamay, munuti tani moli mai. Seniswa mai rambe, seniswa mai rambe, seniswa mai. Seniswa mai rambe, seniswa mai rambe, seniswa mai. Tabuile, budiria.
mainda bui Sensua mai rambe Sensua mai rambe Sensua mai Sensua mai rambe Sensua mai rambe Sensua mai Raselai Diriam betulalai Diriam betulalai Nona gorongoro mai la se Sensua mai rambe Sensua mai rambe Sensua mai Sensua mai rambe Sensua mai rambe Sensua mai Sava unre na on Baleni vina levu mai Sensua marambe Sensua marambe Sensua mai Sensua marambe Sensua marambe Sensua mai Oh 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 JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakaya loka kena coleslaw. Woo-wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana nono to specials and lomo ni madhawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kaya na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vata. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in doon ng life insurance policy? Nakakil na ito tayo katin kabitu ni Agostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So kan kali warga tela tunda warga. Ko tunggu. Kau saya lo dengo kamu binasa. Iyo, o ya sarangan buna. Rau sara. Sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ya mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu va dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan badi kata-kata pinakasar tunga toboy simpang pakau. Gai wai dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Dina to zoko. Keba kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabi ngaya di kena. Na Orange Lounge. Katalau bagai singelebu se bagai kabi. E baro te itu bagai manggo sanggai to toka na buno ni kana. Mai na menta to identity. Kena bagai singelebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui. Ika te muteke roro bagai lolo kena vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge. Tolo-tolong 2 Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamari di Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena walna kaloka na mataka, kina walna kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge. Tolo-tolong 2 Orange Street, Santa Rosa. Nonda Vata, que City Veni Rotrola. Oh,
E binanda borong tiko be seru sere makawa e langata tiko weekenda na doro bongoni na korwo na city ni witiri e sabo to go e tini kawalu na miniti mendua na kaloko nda rongo tiko tale na ndua da bula be tubo saturu kere tiko mai meratomba ua taitalenga kina o mo sese wasuita ukei o sikeli o inoke o panapasa wasuita ukei mai abuna mai nandi kei tainguto hana ke mai keli rato sema taletiko ngā mai weekenda na Bula Duavata St. Francisco e singale wenda indai rato na numitele ngā me rato ngai wotai o Cheli Ngoro Gracie Esther Go Fiji Go sarto sa ranu matiko mbaga me rato sa atika tule mboka raongo anangitole abitu kena tini kalima na madongo Freddy na rambe mai malolo sewa na bogalebu na sema toko mai ratu sunia tambuani tonga mai nanuya na nanuya Island Resort mai na tuya sawa esala nandruku koida dolabina baronko tamo kengo o tambua u the tix ni bulabinaka matangali erato kere taletiko ngā maingo na kalasi walundua na Nandi District Union na wagareire wagaidori tiko rato songo ne karusanga ulkatulu ni singa ni okosita waganu ni binaka na singalevu ni kua na be rato na vengaravi toka maingo bula binaka di mai kumai suba bula binaka tau totoka na vengaravi totoka talengana waga rongo tiko mai binaka wagalevu la beti mbali suba e boga rongo toka ni waga by New South Wales Australia and single level and then do na ser ni langani romokoanga Kauti kenda ni kina ngau na rongo tukutuku atarava Isa malana mai nano pusere tale eu rongo
senga dina ni karaurawa na dhaka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tona senga tiko nindreiva se senga ni waka motoka kandau Drena no te beto seaki, erto sa tuwa karau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni voliboli. Rawa sara, we tartar ngayani na taliboni diwan 21 saibarua, merto bakarotaka katalada mai na nong ni voliboli, ena kenangona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni ono saivarua. Erto ngarap talanga ni kanale waka sumburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kina nomu mate ni katumba. Dendram beka nangola ni kibalilo te rupuku ni oso pakadadaka. Sendrak-ndrakita beka na tos nimbula. Kuo ni lenga sinui ngao-ngao. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banoa. Rongo na vima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo si tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Woo-wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana nono to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kaya na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sa rani kina Vato. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu, Tolo Vio Tolo, Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda Vata kay sitiweni raturala. Pakia sa may nono moniromo. Pakia sa may nono moniromo. Magaraw, langan na kinikaw. Pakia sa may nono moniromo. Pakia sa may nono moniromo. Sa talan ron no buisoso moniromo.
tinia Mei umi wale ngani pakia kia Tau mole mole lau felia Au nuita anina sema batandina Makare sere asalanga tioti na serengo wa madalatanga rato alanga tatou manda e viti rato langa tana ilawala ninga snibuli te vitanda ngono na bangan rokan ni sangani ya arasa langa tatalitiko so na mata serenda marau tagatiko nikua ta wa bina tio kinna ve rato na makare ya wa bina talitunga ve tori katina imbula bina kakemuni na wa lebu na siko tiko mai na ve singalebu e saya kabisinga tiko ni tusiti mai na tukuka mbula vinaka wa mbula tiko yani ve kemuni vina wa lebu na sema tiko mai orto na kanda erto duavata tiko maingo en ila mai na walu sanga bulu kandua na di district reunion erto warita tiko mai ni ado tiko nanon rasongo na bula kosita na pagayadori tiko mai nandi. Ya miwa Shane Riley, mai New Zealand, Bula Vinaka Ruby Kilioni, Western Australia. Sema tiko mai kina na kandango endua na marama tiko ngo. Lolo lutu mai langi. Ngole talenga na koronibuli ni ngone leo mai andi da kombao skula sawani tiko mai nandi. Bwanu ini vinaka tiko mai. Bula Vinaka na kanda ni warongo tiko mai na wabatu. Era teitei tiko era se mai bukadengu tiko na wawabaka singalebu. Bili kesa kolinga luma. Era to wamaru takitale tingango mai kumbulau district school mai kumbulau mai mbua. Ora to ni tau kei ni rube bula. Vinaka bakalebu. Vinaka bakalebu na wakambula tiko mai New Zealandi. Dola vina miwa Shane Riley. Kei rato na ilawalawan ni meme era to duavata tiko mai na singalebu e ndai. Kauti kan tiko na serengo kina ngau na rongo i tukutuku e nandua na kaloko ko viti kei burabura ni vada ngau tiko na iwagalangau e na radio Bula Duavata San Francisco e Kauti Keda Vata mai.
Ai tui kena kena da kaubula Ki wanua na buata e rabua Na nongu viti Sa nongu para taisi Barapi totoka Benuku bula bula Non raingan dengan dia na baby singan anda usara benua Rongo pitina ya damu Beya sai bura-bura Nonggu parata isi eranda undi batu Merambau maimbutuka Nonggu parata isi eranda undi batu Merambau maimbutuka Ni bula binaka na itukutuku na nonda banua. Sana bago tulewa na matabelewa suba na suba Magistrate Court. Se raume lewa Vata nga. E rua raumbeta ki Kongo. Na buni lawa sabaga dengu ayal sayad kayum. Vata ke na iliuliu ni bindingindingi sama ibaga dengu talinga Muhammad Sanim. Men dua Vata nga na non rau kisi ni be lewa ise. Me rau lewa andundua. Na noa rawa ambasika kina na matabi lewai we turanga ni lewai o Gesh Prasad ka nanumi me tauri matakina na baka sa meso mai wina sana rua o kwe na loya enga rabi rauti ko na ilawango Davene Sharma wata ke na da wembeta kini matanitua Nancy tiko isua ka tiko isua ni e ndono me rau sale wai batanga belatan ni ndua tiko ngana kisi e beita kikino ayal sayad kayum ye ka Davene Sharma ni ndono me rau basika na matabile wai me rau la ko ndundu eni na matabile wai me ndua tani na singa rau le wai kina me ka kuni rau le wai batanga na ndua na ngauna e na ngai rongo ditale e nei kaono ni singa ni bula o kosita. E bugarita ki mai e bonua tani ni sa tosotiko na sasanga ni songo le buerua mai American Democrats kina Republican me baleta na dingi na bulo November. Rana numitiko ni sana bagandita kikina Donald J. Trump kasabagan dita ki me mata ni Republicans kasa nanumitiko ni sana dati ko nga me mata may na Democrats na kenesa o Joe Biden na presidente na nga unang goye kay nagitiko ni pinakamililo rin mantabaga buniway sa pakai bile de kiti ko mai na nona bula en sona ngauna me sa digita kita le manda in dua me sumita ki ko se sana bagandita kiti ko nga kay naka Donald J. Trump ni san dingita ki J.D. Vance me raw na tubata ina bindingi me nona ibuke J.D. Vance me ibuke ni presidente mai merke ke baka dingita ki o Trump ki na itutu baga presidente na bulo November. Na itutu ningito na madongo sana sota kina na nonda timi ni viti na Fiji Water Flying Fijians wata ke na timi ni New Zealand na All Blacks. E kaya Mick Byrne ni sanda umagati ko na baga raw na ngaunango marauta ka na norato sota ki Georgia na Kaukaua ni atu liu ni timi ni viti e na scrums wata ke na lineouts
ka bogarita ka kina ni rato na via bogandeta ki rato na sota na singa bogaroengo kina timi ni New Zealand. Rato sanangole tiko ya ni na ilaolawa maindala na kai o rato na matataka ni na kornibuli me rato kandabulebu me rato le takaban rato mataninga sau indabuilebu kina kornibuli na Lelini Memorial School mbaleta indua na beibiri ayado na madho saoti ni oti na sota maindawa samu na sota ni ngito na din sa kaboga duriti kongo na be wasa na nonta panua indua na basi rabondo tiko maikina na ngone nindabuilebu ngai lawiri ni oti na ngito ya re maboki na indua na ngone kasala kingarabi boga bundi wai kaya na minista ni buli nondo no merato yan rapan nang kasi ni buli merato lebi bo sakitak sa na wali bo kada pa na matanggali i bebo mabotaki kay na tiko be ataki kandondo no me adokin na sautu kay na be lomani yan gito yan basika na kena be imbasay Ebarita ke mainan dia na tukunin raki me baletikan da na singale wenda indai ni ndau makoto na itu kenin raki saoti na ibogaroni dangi kaukoa lioti kona toka lau deba raoni tau nau na kavi na bebo no bole katina bu suba kino sori bakatalenga kina na sano tailebu na sana na itasiri bakakina mai na mosi na deba ke imbua da kaunrobe o kandabu o ke lo mai viti bakakina mai na atula ora ni tau vanga una nauda kavi ndai ndau magatoka na raki ton rabe na gatiko na singa viti na singa ni kua ka nuita kini nandei toka na kena itu waki ke tau nauda ngai tau sara nauda mamanda na kabi ndai ngor na tukutuku ni gito na tukutuku ni raki tukutuku na nonda vanua ke na be sa iburubura na nonda Vata ki City Veni Raturala.
JJ's Food Shack. E tiku kevi kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka langi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kay na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono go life insurance policy? Nakakil ni tuta, nakatil kabitu ni kostita na 2022. O sagir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So dan tali warga tali tunda warga. Ko bertunggu. Kau saya lo bengo kamu binasa. Iyo, o ya sarangan buna. Rao sara. Sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu va dua tolu walu lima. E senga dina ni kara o rawa na vaka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda tō kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tō na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka, kandau drendre na tō beto seaki, erto sa tu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwan 21 saivarua merto bakarotaka katalada mai na nong ni boli ena kenangona totolo tutua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan 21 saivarua. Erto ngarabatalanga ni kenale waka sumburi ani nanomu yaya mai na nondoto stoa kina nomu mate ni katumba. Na nonda Vata, kay City Veni Raturla. Kani daulu tu somu na kawi. Kiwele chika mai na darubale au mai adava ni ena wawa mai nambati ni udhi wa ikoya nonda bebasa Metini kina mate sanagai oti Isana dau kena bata Au mai vosoti que muniti kona Bosa la sutaki au bakawasoma Isai nongundia anaselani aloda Nonda bebosa Tivei vasati Metini kinamate sanangai oti Isana daura Vinuku bula-bula
teki tunasemi rasibula no muwaiwai na kaloni vula no muibini bo daimani na koula nonda bebasa tirei basati metini kinamate sananai oti metini kinamate sananai Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio ang Bula Duavata, San Francisco. May Kauti Keda Vata mai. Na solebu ni Fiji Day, singa ni bwana numi ni soli kiviti e na mbakingo oru na undolo rua sanga bulu kama era tona didi bagatiko na taubu mai ono, mai kandabu na Ono Foundation USA. Na singa buka rombua kena buka roa na bula kokoto wa sebo tiko e ningo e tolu bagadada na bula. Ne katini kandua kene katini karua ni singa ni bula kotoba mai Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. E se tiko na bola na stalls ke oni vina kata ya bitu nan raunan dola sa andua toka na nomu bola e na songongo. Ni gaive tartarani na email ane wili katalenga sa tokangori na fijidayusa@yahoo.com fijidayusa@yahoo.com merawa ni bagandita ki na yadamuni ni sa hiso marawa na nomuni i bola baleta na songongo erawa ni laindua kina na nomuni stall na singa ni songo na bula kotabo ka seboto ko ni tulu na bula tabo ba rawi ni kina ba binakan dua na stall bitu na raunan dola sa rawa ani ndalai songo ni kina sota ni yang bakingo na bugana numi ni nonda tungalala ibiti kena solebu na buedoritiko kena rara na Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Sa tiko ningori na kena itutuku na kena itupotu wera sotal bengar sare rekilatiko mera nangai tukuna yani na nonra ngangandre rabora itakayan ni rabia boka stol sembola bebe tunan raunan dola. Nega tuku yani na email me rawani bangande taki na nomuni bola na singa ni songo. Na nonda vata ke siti veni ratrala. Saya unga
Sengatina ni karaurawa na dhaka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta takatuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiku ni driver se senga ni waka motoka katau Rendre na tutu beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nungni boli-boli. Rao sara, we tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua, merto wakarotaka katalada mai na nungni boli-boli, ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Dua Ono Toluwa Diwa Ono Saivarua. Erto ngarabatalanga ni kanale waka sumburi ani nanomu yaya. Mai na nonreto stoa kina nomu mate ni katumba. Nongu chisu nongu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemudawe California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotelewu we kemudawe viti. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti, Keda, Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me pakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nonroto specials and loma ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kay na bugatale. Gore na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Ero talaga nrito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sarani kina Vato. Giritirito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundua Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda Vata, kei siti veni rotrala. Sigi ni gonda ki devura kinna. Gidebu kia bura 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 ngadoso Gidebura ki bura bura rasila Alilia Alilia Alilia
burakino, gide bukia burra burra, gide buraki burra burra rasilo, alilio, alilio, bugaboli, la bugaboli, ondagina bebe wa enamo, gilila via, inambuto limpara. Ia rosiloa, buka wanoa, buka na bebe wa inambongi. Pina wa lebu na sema tikumai na singa lebu endai na ngau na viti sa na bo tokango ruasanga bulu ka tolu mamana miniti me rua na kaloko ngau na tukani buka singa lebu kemoni na bengarabi na daka na be wali bola ni matani tu se kambani. Ane na rai buka singa lebu ratu rabita kitu na duanang gingining gulang-gula na sani makete mai suba duanang lau-lau. Ratu sini bia buka rita kama na dan ratu. Ratu rabita kitu na gingining gulang-gula. Ten duan baka na ibuka singa lebu sa kuneke. Buka nini bina katiko yani. Api meleki nrau dola bina maya M2 Saturu. Ando dola bina na barong kotuma kuingo. Bina lebu na Duavata tiko mai, bina lebu na bingarabi cheli ngoro, bina lebu na sema tiko mai, rere bina kana namundo kuila namundo roti na toso viti toso. Ya ene singa waro embe kango, dola bina riki, bula bina kana luke baga liwa bula bina kana wakangu, bula bina kana matakali, bula bina iyo. Ni bula bina ka luke baga liwa baga bula tiko mai wana baga tawa baga dengu sebes matagali bula bina wa ni bina tiko yani na singa lebu endai sana rai kabi tiko mai sana gori sana boto ke rusa ka bul karua na miniti me bitu na kaloko ena kabi ni singa tu city na singa bukilulu endai ena non da ngau na biti enda baga bina tiko ena dara rongo tuku ni boy tini kelema na miniti me rua na kaloko kan gai baka baritiko ya ni nanon da Vata ngo en rua na kaloko nanga una biti pina ka lebu biti na kaloko en nanga una ke San Francisco ni Duavata tiko mai kina matangali luke pina ka lebu star na sema tiko mai ka baka ni bina ka talitu ngawe ke munindo ni laola nga sinibuli erto sa baka dengu tokango nagale bo tomani italiani na daka dio tina baka sigilebu na rota baka na rua na kaloko nanga una biti Ratu na kaya ngerabitu na gingining gulang-gula. Tuko ni mengo saratu ya andu saratu ng gulang-gula. Au sa sinikila ya abida tu na isaw ng gulang-gula may suba ya nangaunango. Ya nuita kini ito sa pinakatiko na ibuka singalebu. Kina ibuka langgaw na singalebu inday. Warakatiko na itukutuku ya nanonta banua. Kina biasa ibura-bura. Na budo ni kete. Di mo tayo kina singalebu ni kuwa.
Vinaka wakalevu nandau sema tiko mai. Vinaka wakalevu nandau aseti kona nanda tu Vata Vata na Radio Bula Duavata, San Francisco, mai Kauti Keda Vata mai. And the sabo leka sarni adawayani na walu sanga bula na undolu na kende wili ni matavu vale na Radio Bula Duavata. Ia, e wili sara me wakatoto watataki kina kende wili na ngwane tauke e na vea sai pura. Tuana like, tuana share, subscribe talaga mai kina Radio Bula Duavata and na YouTube. Radio Bula Duavata, San Francisco, mai Kauti Keda Vata mai. Di Bula Binak. Ena nonda bonua, kaina kini sebe sakiti kona matapi lewai na ngaunango ke irana dau wingarabi. Me baleta na nona kisi ni lewai na buni lawa sabaga dengu Ayad Sayad Kayum wata ke Mohammed Sanim na iliuliu ni windingi sabaga dengu talenga baleta na kisi rau lewai kina me sarau sa lewai watanga se rau na kadibian dunduayani ena non rau be lewai me rau ndui be lewai nga ena ngau na elokudikina ena singa ena noa ndambe kina na matabi lewai suba Magistrates Court wata kina kena turanga ni lewa o Yogesh Parsad ka nanumi be wakatu lewa kina me madala be rauna loya kenda wembe taki na vanua dondonu me baka matakina na kisi ni be lewa ingo baka ritaka na loya ka matataki rau na lewerua o Davena Sharma ni sagani dondonu me rau lewa ibat kaya na dawimbe takini matani tuo Nancy tiko isuba me rau sa lewa ibatanga baletani doanga na kisi rau lewa irua rau mbe taki rua tiko kina enangai madala na weibo sakingo ena dua na ngau na muri pero ngodi tale ni kaono ni singa ni bulo kusita ki banuatani sa tingitaka na nona ibuke na turanga ka boya wala takatiko na tikete ni windingi mai mereke na bulo November Donald J. Trump mai na Republican me sa non ibuke ni presidente o J.D. Vance sa ndingita kioti na lesilesingo me rausa na tubata o Trump wata ke Vance and the tikite ni Republican and the windingi ni bula ko November na itukutuku ningito bugarita kimai ni erato sabaga bagarau binakatalitiku nga non da timi leo tini kalima me Santiago nangito na madongo berto na sota kina ke na timi ni New Zealand na New Zealand All Blacks sarto bagarau binakatiko maruta kina timi ni viti na nona sota ke Georgia sanga sarangani tako sovarao na timi ni Georgia na laini ni tisko ni timi ni viti kau asaran na betangomaki kau atalenga na ia tuiliu ni timi ni viti kana numi ni sa bagarau binakaya ni kina na singa bagarau waingo rau na sota tiko kina timi ni All Blacks aya na rau totoka na vei mama ni rua na nonda ngau na viti vei mama ni rua na kabini singa bagarau ai mai na Snapdragon Stadium mai San Diego kena tukutuku ni nraki bagarita kimai ni ndau makatoka na nraki malumu saratoka na nraki sa malumu talengana toka lau deba dina ni narawa ni taubanga una nouda na kabini kua viti ka nanome ni na sanga sotini avala tikenda bagalevu na daga kina beito seki na bua suba ke no sori mai korobo se rua na mosi na itasiri na dolo ke tailevu na sanoda kaunrobe na deba ke imbua na tulau ke lo mai viti kandabu na taubanga una kina nauda na kabien daindai na kau toka nga rauta na toka lau deba kana senga sotini be sau bagalevu na tuba kini raki bagabo
ina rao ninga I tau wanga una nauda e ne kawi and daindai. Kore nei tukutuku e na nonda wanua na vea sai burabura ana I tukutuku ni gito ke nei tukutuku ni raki. Na nonda Vata Vata, ki siti veni raturala. E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga E tau via langata e tua na serenina Sereni veidange e tau atamba amairambe E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga E tau kavetani sana uvu I matau Nilange apolo dai dalangai lauta nai anrena E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga Tulume kingori sana uvange reremaki Ivange apolo dai dalangai rai tuidae E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga Ira gorondoro ira vivi maina ya tulima Ipalipani avanda lai sutunda botalenga E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga Rongole undina nane I tau veidange E rombo ti viti ena veia tu yanu yanu E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga Rongole undina nane I tau veidange E rombo ti viti ena veia tu yanu yanu E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga E tau api api ala ana wai Ano mundo wai teke ai lange ai valu sama ai lusinga
Saki ndina Uini Victoria Kera tukanda bulero Romo ena buali Keda ilero Enandelana robo Ona kai kai Isanu kubuto Omabiri ewai Mai longo ninda kaila bagi boli Uturara niraka bikundando moni Moneni nukubuto rala beku ila mai Victoria enkarakarawa ekilai Na duru embure draukilai tani sara Rahuba kayan ratien Bebe matata Perana kata lambu no meliu taru mata Kolati ngalu-ngalu nai Uani sasana Moneni veya sana era buli maikina Ratama kei BBN Bekambanga una Ulava katangane sa temprai divindina Rona kuroni buli romo eno davitia Mai longo ninda kaila bagi boli Uturara niraka bikundando moni Moneni nukubuto rala beku ila mai Victoria enkarakarawa ekilai Modenu kubuto kendelana kai kai Rahu matua na latini bua Rotu kena bulina bua ni bihuta Meno mundrawe ranien Betambanga una Mai longo ninda kaila bagi boli Uturara niraka bikundando moni Moneni nukubuto rala beku ila mai Victoria enkarakarawa ekilai E sabotongo 5 miniti me ruana kaloko e nanondanga una e viti, nanondanga una e San Francisco, sabo e bana miniti me vitu na kaloko e na kavi, rei hunga e rasa suka tiko maingwana daka da baka nui ni vinaka. E na lai baka vingu baka vinaka, so tali baka na ponua enta toso kina e nambose, se na vivo saki, e dar nui taka tiko nindua na kavi vinaka weekend. Wike munina sa apakaro lei baka singa levu tale na vivo no e so sa otina baka singa levu, di sabo le katongo na ruana kaloko. Sabo no ni venaka tiko e na tabi na ngarabi na kabisinga ni kua suba e na be bono bole kata na be korni daka suba nandi singa toka lau toka Vata kelambasa sabu vinaka bole buna no munin dua Vata tiko mai e na singa lebu en daindai. Sana tatau ke rau sana dengue ke mana kabi sana gai nuita kinindara gai sota tale e na salani kakambura kingo na Bula Duavata San Francisco e Kauti Keda bata mai oia e na tini kandua na kaloko na ngau nei viti e na singa ni mataka Vata ke na vana kaloko e na ngau na mai San Francisco ni Samote Tukuna Soko e wai Taumbale e vanua Tutalenga Kena wanga buka Meu buka sara Meu tau kile buka Oh Yahweh Menda tolu inde Isale Monitor ki maike Eteri mazala Na kena nene Rui rawa rawa
kata-kata elo manamoli merua na tambana kesayado na inakini lomana me bukasara melaki meibala Menda todo ine Isale Moli toki maike Peteri mazala Na kena dede Rui rawa rawa Na toki maike Oh Yahweh, menda todo ine, Isale, hoi toki mai ke, epeli mazala, na kena nene, rui rawa rawa. Na toki mai ke Oh Yahweh Mena todo ine Isale Holi toki mai ke Eteli mazala Na kena nene Na nonda Vata ki City Veni Raturala and a radio Bula Duavata, San Francisco. Me